Obuheereza obu buhairweyo aba Chua Medical Centre Ishaka bakwataniise na minisiture y'eby'amagara obwe barikwijuka ekiro kya shukaari ahu bagabire obwoma bw'okukyebera oburwaire obu oburikurenga 500. Waaba nootuura na shukaari, oine kukyebeza shukaari bwanyima y'eshaaha ibiri waaruga kurya. Shukaari egyo teine kurenga ahari ikumi. Yaaba neerengaho, noona oyetaaga kureeba omushaho akashwijuma emibazi ahabw'okuba nikiba nikimanyisa ngu shukaari neegaya emibazi. Kandi obwe ku erikukanya omu shagama, eshiisha ensigo, eshiisha n'amaisho, eshiisha n'emitsi. Abakugu bagambiire abanya-Uganda oku bashemereire kwekyebera oburwaire obu bukiri kare. Ensigo nizirwara omu siteegi itaano, siteegi ey'okubanza, eyakabiri, eyakashatu, eyakana, eyakataano. Kandi siteegi ezi nizitwara obwire. Mbwenu ku oguma noyekyebeza waaba waaza nka aha siteegi y'okubanza ninga eyakabiri, abashaho baakimanya bakuta aha mibazi obaasa kuguma ensigo zaawe zitereera. Kandi tageti yaitu n'okureeba ngu buri muntu arikutunga endwara ya shukaari yaabaasa kufuna akooma ak'okwekyeberera omu ka ye. Bamwe omu batungire obuheereza bwa busha basiimire aba Chua Medical Centre Ishaka hamwe na minisiture y'eby'amagara ahabw'okumanya amagara gaabo. Nibampa akooma k'okuguma ninyekyebera tinkiza kukyebeza eirwariro. Mbwenu ekyo nakisiima kandi puresha yangye bagikyebera banshanga ndi nomo. Kandi nakwatamu ekyokurya ngu omuntu arwaire shukaari ashemereire kuba nafuna akooma ke nambwenu nakatunga bakampereza ningira kuguma ninkyebeza nareka nsiime obuhereza bwabo. Omugandi, Abany'ishengyero kuruga omuri Bushenyi Empango bakwataniise n'abeebembezi ba Sheema disiturikiti barabwire abeegi okureka kwefiisa omutima beitu bahamire aha kushoma. Ensi egumire ab'eishe-emwe abari aha abanyasheema. Omwana w'eishomero n'ow'okugambirira, omwana w'eishomero n'ow'oku encouraginga kuba temptations ni nyingi. So we want to see you applying your skills to the community even the home you come from. Hati oshomire ezi zoona skills baaza owaanyu nibareebaho impact of your studies. So niinyenda kubagambira emirimo eyanyu yo eriho tihariho strict ahakuba ebi murikukora nibyegambirira. Immaculate Kyokwijuka, ori mukuru w'eitendekyero rya Kitagata Farm Institute agambire ahabw'enki nibetenga kompyuta na munonga omu value addition ninga shi okwongyera aha mutindo. Take an example nka carrots nituzitwara omu agro processing tuzanika twine ka machine tuzisharashara tuzitamu tukihamu moisture then after tuziteeka omu blender tuzisa tukiheza kuzisa tuzipakinga tuziguza. Ebi byona bigambiirwe aha mukoro gw'okurundaana sente z'okugura kompyuta na n'okumariira ekyombeko kya Science Block ahari Kitagata Farm School Institute erikushangwa omu gomborora ya Kasana omuri disiturikiti ya Sheema eyatandikirweho gavumenti nk'omuringo gumwe ogw'okutunguura eby'obuhingi n'oburiisa. Mukozese amaani, mube committed to your what? To your course nk'oku omugyenyi mukuru yaabagambira. Mukishabire n'okukishabira, ebindi byona mubirekyere Ruhanga naija kubikora, naimwe mushange muri agriculture officers. His Excellency akaheza kugimbuuza. Hati mbwenu naagira ngu tinyiza kukora research. Mama Jemima, I called you, naateerera DISO, naateerera buri omwe weena. Tractor egi ei yaareetsire Kataani district abanyasheema bagiganyiirwemu ki? So ninshaba ngu egi tractor etugasire itwe abantu ba ki? Ba Sheema. Ahakuhindura omuhi, omu, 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 omuhi, omuki? Omutindo gw'eby'obuhingi omuri Sheema. Na bwanyima barundaine miriyoni 37 hamwe na kompyuta zirikurenga mushanju. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.